Min divêt evro ez vegerime gundê xwe. Ew gundê ku li mêje ye wêran, kavil. Ew gundê ku sebra min zor lê tê. Tenê li wê gundê xwe ez xopa azad dibînim. Xop aram dibînim. Taybet ser bîra havenda. Gundê min gundeke ku radîkvedaneka mêjûyê ya heyî bes ew mêjûya wê ya bîr kiriye. Tu çi jê dera da behs nayê kirin. Gundeke wêran nûke. 16 cara hatiye wêrankirin û sotan. Gundeke ku xudan qurbanîdaneka zor e, xudan şoreş û berxwedaneka zor e. Dê çim berev gundê xwe. Yekem silava çaliyê jîreka reş mirov bixotin nimûne ye. Jîleka xweş, tam xweş. Gundê Çaliyê gundeke dikevîte bakurê bajêrê Akrê, rojavayê başûrê Amêdiyê. Ev sê gurçkeye hokarek bûye ku derkefta gundê Çaliyê li rûyê mêjûyî xwe bimînî. Çunkî devereke asê, cihekê şax û dax hokar bû ku gundek kesên ku şoreş û berxwedanekê bikin xwe lê asê bikin, xwe lê bihewiyên, xwe biparêzin. Gundê Çadiyê bi xwe dikevîte devera Zêbarê. Caran devera Zêbarê her du aliyên Zêyê Badînan vedigirt heta ku têgihişte Rûbarê Dicle. Ev dever bi dirêjiya Rûbarê Zê tu gotê Zêbar yanî her du aliyên Zê, her du rexên Zê. Bêguman Mîrgeha Badînan û Hebîna gundê Çaliyê yek li hokarên derkefta Çaliyê bûye wek rûyên dîrokiyê Çaliyê. Çaliyê bi xwe li vê serdemê nû yan ku çaxê nû em bibêjin zêdetir girêdayî bûye bi şoreşên kurdîngê û neteweyî û welatparêzî ve. Dahatê Çaliyê pêkhatî bûye li rastdarî û Pasdariyê yanî dahatekî dîtir nebûye bes axeka bi pît û bereket lê heye. Ew asewarên bîran lêre hey li dû vegerana Sitiyê ku berî 20 salan emrê Xwedê kiribû. Got 356 bîr me yê hey ke bi rêjeya rojên salê danane û çar gom yanî çar bêrem wekî gomên avê gol amaje bi çar werziya salê tête kirin. Bû dîroka çêkirina van bîran zêdetir 500 salî ye. Yanî 500 sal zêdetir ev bîre hatiye çêkirin û ev bîreş bi rengekî çêbûne ku yek tê ya dîke girêdayî ye. Yanî eger em binêrîn ev bîrê terifiyayî ku xirab bûyî, wan binêrîn tigel bîra dîke ya têkgirtiye. Yanî şûrêt wan nizîkî yek dibin. Li binê xwe fire dibin, li serê wa teng dibîtin. Yanî ev mecalê nizîkê êkê bîra hizir bû mirovî çêbin ku ev bîre har bine çêkirin û har bine dagirtin eva rexêt wan. Her bîreke tama xwe hey yan bêjîn taybetmendiya xwe hey li vi gundê. Her bîreke navê xwe yê hey. Ev bîra havinda zêdetir bo vexwarinê û şîvlênan û xwarin û xurakê bi kar têtin. Bîrê dîke şêt hey bo mebestê dîke bi kar tên. Ya hey ji bo karûbarê dîke yên mala bi kar têtin. Meselen ev bêrmên mezin bêrmek ya kiça ye ku kiç çûne tê de û bo cilik şuştin û bo xwe şuştin yan evan ev karîne. Êk li berhemên kiştûkaliyên gunda yên dêmekar simaq e. Ev simaq berhemekê xorustkî ye zêdetir bes nûke bi dest çandinî tête çandin. Berhemekê dêmekar e. Bi rengekê giştî simaq gul e. Bi vî rengî tête çinîn. Bi vî rengî tête çinîn wek gul. Piştî hingî dihête lêkirin û kutan. Simaq an tirşe ku dibêjin. Geleka tirşa. Li vêrê du tişt zor bi nav û bang in. Yek hijîra reşa çaliyê, her wiha simaqa çaliyê. Yanî simaqeka bi nav û bang ya heye. Simaqa wê bi taybet bo nav xwarinan tameka zora xweş ya heye. Bo hêranê Simaqeka berkevtiye. Mentiqo me bi simoqê ve diyar e. Erdê me şê baş e bi simoqê. Diçîn mesela vî min çi nebîtin diçim erdekî çûl dê do birim. Teroşolê do birim û dîsizim xewîn kem pişî diçim silolê çînim. Ku borno palê diçim silolê çînim. Hûn wekî beroj neman gel dermanî pêş kevtî. Dermanî te dî bo terosê ku me sotin dem nokeyne ve. Di derman lê den teros jî mirin û simaqî jî bîtî. Sê sala dî serê wî birîn. Ku me sê salê serê wî birî, ji pişî em dilê xwe neke me mecol hebî. Ku em salê bibirîn bos e, belî bîte zor em dere qed nayên. Pişî dilê gerin hecî kêşkek rexekî hal do tîyo palqînîn. Mobeyna 35 mîtro 6 mîtro kêmtir nebît, hindo dûrêk bî. Nexwe digetey. Wat û dê tujul ber rasîn. Heme solê dî ku bî raşan no êdî dermana lê deyn. Dogiya sî nebî. Di xewîl ken takê hêsik bêkê ter bi dilê vekeyn. Heta dê tinînê. Ku heyva heftîş xelas bî serê heyva diçin lê vekeyn. Keza xwe zerer niye. Vê ku em xelas ken tinînê dest keza xwe kem zerer niye. Me tecrübe pê heye. Bu çoniş ayn vetiv. Hek borno paliyot heta ne paqîtin hema calî heye. Ku çîne. Yek li berhema ku bazirganiyeke zor li ser bo xwarina mirova kar didin bi rengê vegirtina tirşî ku ava wê bikene nav xwarinê bi rengê hêran Wurdkirav, Simaq dibîte şebirman yan ku bibêjînê ava simaqê wek ava hinarê tête wergirtin. Rexê dî dibîte şerbet. Xelkê ku tête gund bû kar û kesabeta xwe îstîfadeyê li bîrê diketin. Ev e bîra havin daye bi taybet ev bi ava vexwarinê. Li vê bîrê baştirîn û xweştirîn ava gundê me ya tê dayî bû vexwarinê zêdetir ev bîre bi kar têtin. Her li asewarê gundiş kem bibînîn, her li vêre bû rexêdî heta rex serî hemî asewarê xaniyayê tê de hey. Bes li ber wêranbûna gund de Ew kavlê di gunda yê duyef dîsan razê simaqe yan bo karûbarê dîke yê kiştûkalê bi kar hatiye be ew asewarê di xaniya nemane. Qesra Mîr li saliya hebûy. Ev mîre navê we Mîr Umer bûye. Mîr Umer babê Hesen Beg û Mihemed Emîn Beg û Osman Beg û Hesen Beg bûye. Ew lêre wek mîr xwe nasandî heta pîr guweş beşdariyê yanî karîgeriyê zor hebûy li damezrandina hêza mîrê Badînan. Yanî hemû hêza serbaziya wê zêdetir li jêr fermandeya wî bûye. Şûnewarê vê ew e li Kela Salya çêkirina va bîra. Çêbûna erd û xela li ser vê çavdêriya gund û heresiya gund e. Her wiha li rûyê dîrokiyê kevnartir bêjîn asarekî Mîsraîmê heye li Salya ke ew asar li berikolîne wekî textek bo rûniştina ew e. Li sertir asarekî dîke hey her hema şikilkî biçûktir. Çend cihekê di bere kolayê yê wêrê hey. Ev asarê Mîtrayî ne, tarîxa we zor vedigere. Pêwîst e şûnwarnas bên vekolîna li ser vê bikin kar wêrê. Gundê Çaliyê gelek berhemên siruştî ye teyî bi taybet giya kurtûpê wê zorê ciwan e çendîn rengê kulîlkê tu yê tey û kêşa wê mastir tibîtin poxtiya binkê wê poxtir e ev wek dahatek li werzê biharê xelk têtin tiketin. Jîngeyê xoristî yan ku bêjne siruştiyê wê jî me gelek dar û barê bi mifayê hey wek berê qezwan, mazî ev e hemî dahat bûn zemanê caran bo xelkê gundnişîn. Rexê dîke giyayên pancarî bêhed li gundê Çaliyê ya dewlemend e. Li werzê biharê kuarek heta rîvas, lûş, soryas, çûrîn, hintirş, kengir, lûş gelek giyayên dî ke dixwarinê li werzê biharê wekî pancar li çaliyê şîn dibin hewayekê li barê hey. Bêguman ev e dahatê gundê me bî. نگه هم دی باید این خالی کن دی پاکش کن و هرچی بیچه پاکش که باش کرشله بگیره دینو که اینی خیلی تازه شو اینو تازه بشو دیگه سحکم نه اوه تو آخ به خود زیب پاک بران هنا. دواد چای تو چه خودی از وقت وقت خو از طایفه علی عالم مدح دوات المسئول هذا هيك سني شاوتي بخدي وقت مجم محمدي مينوي خوز بین محمد همه تتر آقای توی هیکی نما ما هیکی نوی همه نچوی دام بردوات رهینو چی بردوات رهینو چی هی دعوت هی دعوت هل موتات ما دعوت هی دعوت.